Bayap song lam sogjot no ani tinini vlog o kene rok tini nugui makhana tini ongkha smai academic school 15 bosor pungmani establishment de palaijawi tongo hingke or jaga o nirok kwbangma student rok ni parents nukhana oro achukjak jotono tinini conference o phaikhe manjak phaijak hingke teibo or jaga o nograi kotor phaisa paijak chini mohrani titi adc ni wngui MDC Sat Somrat Jamatia teibo purbo panchayat ni wngui convener teibo phaisa paijak special nograi kotor omo wngkha age rungsrungnai rokno tui dulgui phwrwngui tlangnai Saint John English School ni wngui teacher Sir Bimal Jamatia teibo phaidi or jaga teaching staff rok bo or jaga kwbangma no sok phaijak bangno hingke phaidi tabuk chwng nailia o program go toma bo item khlaijak tong phaidi choya karwi naitung baidi hingke bayap song phaidi chwng tabo kok kisi sakhnalaina o school ni wngui honors Mr. Paul Messer Jamatia wamlayo ba maharani wani masang kahani bagino location by जों स्कुल बो मोननो खायलां गेटैबो सादा हिनै वा सकमनि माहायनो आइफाना जों थलक माहायके मा सुबा नेवनि सुबा सुबिसिं जों मा बुंबायनाय
Mani, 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 Mani,